Цӕгат Ирыстон баиу Харти цифровая этика детства-имӕ. Йӕ фӕлгӕты кусдзысты интернет ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат скӕныныл. Сӕрмагонд бадзырд бафыстой ахуырадон, фӕсивӕдон организацитӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, ныййарджыты, ӕхсӕнад, хицауады ӕххӕстгӕнӕн уӕнгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар регионы. Цӕст дарын хъӕуы ӕппӕрццӕг контентмӕ, зонадон архайд та парахат кӕнын. Фарон егъау у уӕрӕсейаг социалон хызӕгтӕ, видеохостингтӕ ӕмӕ сгӕрстытӕ сайтты хицӕуттӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын райдыдтой ӕнӕзакъон ӕрмӕджытӕм. Ӕрӕхгӕдтой сывӕллӕтты раст хъомыладӕн зиан чи хӕссы, ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ, хъусынгӕнинӕгтӕм бацӕуыны бар. Куыстуӕтты ацы хъуыддагыл ӕмбӕлгӕ уагыл бакусынӕн сараздзысты техникон мадзӕлттӕ. Создание такого альянса – это понимаете, это назревшее, вот именно остро назревшее решение проблем. Здесь важно, какие обязательства на себя берут вот эти гиганты, наши IT-гиганты. Так вот, они берут в первую очередь обязательства следовать безопасным правилам именно каждая эта компания, выдавая свой контент. Уже есть некий план работы этого альянса и по распространению прогрессивного опыта работы по работе именно с детьми в интернете. Сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» ныридӕгӕн кусы интернеты ӕнцонвадат ӕхсӕнад саразыныл. Цӕттӕ кӕнынц тематикон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕркастытӕ. Мне бы хотелось рекомендовать для образовательных организаций, например, посмотреть уроки цифры. Есть тоже такой федеральный проект, и там довольно-таки много уроков посвящены как раз-таки безопасности в интернете. И в ближайшее время мы планируем проводить в рамках этого проекта небольшой конкурс, где ребята по медиа направлению будут снимать ролики в ТикТоке, где как раз-таки будут поднимать вопросы безопасности в интернете. Вот мы буквально сегодня-завтра анонсируем это мероприятие, в нем можно будет принять участие.